Than gold, whiter than snow, deeper than the ocean, wider than the sea. This is the time of the great revival. This is the time of the great outpouring. Now is the time of the great revival. Now is the time of the great outpouring. He said, I'll pour my spirit upon all flesh. Your sons and daughters shall prophesy. Your young and old shall see visions and have dreams. I'll pour my spirit upon all flesh. Your sons and daughters shall prophesy. Your young and old shall see visions and have dreams. I'll send wonders in the sky above the earth, signs and wonders for my people in the earth. Blood. Saze sangena kamnandzi ehlelweni namuhla, mbukele, ehlelweni i-Gospel Impact. Yangisasinathuba, mbukeli, ngikuvusele, ngikwamukele. Sifuma ingoma lemnandzi kakhulu, ingoma lethi "Great Revival". It is indeed a great revival, mbukeli, licembu lakhona eMbabane Miracle Center. Mbukeli, namhla ehlelweni ke sidabe senta njalo, sivuselana emoyeni ngato tingoma. Ngethembe ukuthi nawe lapha ekhaya utowakheka kakhulu, mbukeli, whatever that you are going through. uNkulunkulu ukhona nanamuhla. Ngiloko lengitakusho ukuthi akunendzaba ukuthi undlula kulesi lodlula kuso komatima kangakanani. It does not even matter how long it's been, uNkulunkulu ukhona. uNkulunkulu utatibonakalisa empilweni yakho. Asihlale emthandazweni, singasuki kuyo. Like I was saying ke, mbukeli, ukuthi siphuma engomeni ye-Miracle Center, Mbabane Miracle Center. Sinaye ke make fikile, angeke ngimoshe lendzaba, umnikati ukhona, mbukeli, utawuchaza kabanti about this beautiful project that you've just seen and get to know about the team nje, mbukeli, ukuthi bahlangane kanjani. Mkholo, make fikile Mathebula, thank you so much kuba nathi ehlelweni namuhla i-Gospel Impact. Thank you so much, then. Yes, manje nje besiphuma kuyo le ngoma lethi "Great Revival". Talking about the Mbabane Miracle Center nje, Mbabane Miracle Center, it's a church and this is a group from church. Ngicela usichazele kabanti, how did you get the members in church to be part of, because siyathi thina lokuthi sathi nje ukuthi sigcina ku praise team. Yebo. But then sesibona ukuthi nento umsebenzi lomuhle kangaka, you even recording, because this is your third project, right? Yes. We are Mbabane Miracle Center under Revival Life Ministry. Ministry le now almost close to 100 centers here in Swaziland, South Africa, and abroad. So we are a praise and worship team that started recording on 2006. Labatawukhumbula Polile Hall, St. Mark's, that was our first project where we recorded Bo Vuka Mkhono kaJehova, Bo "Where the River Goes, There Shall Be Life". And our second project was on 2008. So we are just a praise and worship team, and it's grace upon grace. I think it's more of, it's linked on our vision as a church, as a ministry, as Revival Life Ministry, because God gave us a vision to go and demonstrate His power and make His voice heard. So we are a going people. We are a going people. So. I like the first part, also we are just a praise and worship team. And looking at what you've just said, it's not just a praise and worship team. But we thank God for that. Talking about i-Miracle Center, njengoba usho ukuthi nema branches lamaningi. Yes. Lele sikubonako namuhla, the project or the saints or labazalwane sibabonako kule project lena, are they from the same church noma nithatha from different branches and then nihlanganise? Ngibutela ngosi yami, mkholo, ngoba nami ngafisa ngosi yami kuba part of. Oh, okay. Some of the backers ba kulamanye ma center and some of the leaders bakulamanye ma centers ethu like Kalobamba Lomdzala, Midrand and Emojani. So, yes. Yes. But talking about being a leader, because since I've been my leader, Nyalo, you lead the group, which I think is a huge job. Because my mkhulu ngakabi kule leader, ngiyawubona nje ulapha. As ukhona njani make, because we know there are challenges that you face ekuhlanganisa nje bese sibona umsebenzi omuhle kangaka sowuphelele. No, I think it is wisdom of God ukuthi mawuhola abantu you recognize the God-given talent labakuwo, the God-given ability leNkulunkulu abanikete bona, and then utilize, engage them in the work. Like here, uNkulunkulu usiphe bazalwane lesavele sathi nangu umsebenzi, hey, lo msebenzi wendiwe ngesikhathi esincane kakhulu, January and April, sekuya record 3 months. So ngabo lengathi bafaka ligalelo kakhulu, and the backing vocalist, yeah, bebalala lesontweni the whole week trying to make this ihlangane. So akusimi lengithwele lo mthwalo, but siwuthwele sonke. You distribute lama lokhwanjana lama duties ukuthi lona uyambona ukuthi la wena if usendela lokho, and then ekugcineni as one man kuphume lo msebenzi omuhle. I think one thing I also like about the group or the team is the fact that you write your own songs. But before we get to that, nanicala as usho nje ukuthi we are just a praise and worship team, was the point ukuthi vele ekugcineni konke sifuna sigcine sesila where today you are standing with three projects, noma nje benicala as just a praise and worship team? Kwa ngawuthini nje. Kwakungukuthi letingoma lesitemukela enkosini, the songs from Zion, because livili uthe uNkulunkulu utayiphakamisa intsaba yakhe lengcwele iSiyoni layikhethile, ayisimise tikwato tonke letintsaba. So uma athi umthetho utawuchamuka eSiyoni, livi lakhe in the city Jerusalem lalakhe la kule ntsaba, kusho ukuthi uma sila sesifike kule ntsaba kufuna ukuthi si-echoishe lama sounds of Zion to all the other mountains, to all other nations. So inhloso kwakungukuthi sihambise lokhu lesikwemukela kuNkulunkulu, hayi ke nje ukuthi vele sibe ne-pilot project number 1 up to 12, but kwakungukuthi asihambise lelivi lelikhulunywe uNkulunkulu lesilemukele kuye in a form of a song. Yes. Talking about being a third project, when you look back at how everything started, what can you say? Nawubona namhla ukuthi namhla sime nalo 3. Yo, yeah, kuke kwaba nesikhathi lesithe vele simile after the second one, and there is another one actually le yagcina ingaphumanga lesayi-record, and then kwaba nema-problems like you say ukuthi mawusebenza nebantu vele kuhle kuba nedinkinga, and nalesitha when you receive something from the Lord and uyithumela kubantu baNkulunkulu, ministering to them kuthi bagucule buso babo babuke uNkulunkulu, ngeke Sathana athi, "Eh, no, bahlabela, angibayekele." So uyagadla vele. So at some point kwaba khona some attacks, so leyo yagcina vele ingakaliboni lusuku. So kwaba nesikhathi lesithe ke vele singanabo nalabantu. So this time God brought the people in the center, and by God's grace, uma athi umpostoli, because besicedza 30 years as a ministry. So it was like we've come of age. Wathi babe asirecorde in commemoration le kuhamba naNkulunkulu wonke le minyaka. So because of lesikhathi lesincane, we decided ukuthi asebenzise leli sinabo la endlini. Wena producer, wena yakhe ama voices. So yeah, oh, bonke lebe train ema backing vocalists, we have them in the house, and that's how uNkulunkulu asisita ukuthi usheshe uhlangane lo msebenzi bese siyarecord. No, I also like the fact that kule third project that you are talking about, nekubhala kukhona, like I said, but again, we're gonna get to that because the writing is very important. We're also going to now have a beautiful song, le ethi ke Sikhathi. How did that song come about? Njengoba sikhuluma indaba yokubhala, the writing, who wrote that song, and how did the song come about? Nize nivume njengoba babukeli babona emakhaya nje le ngoma lesikhuluma ngayo. How did that song come about? Sikhathi senjabulo yemukelwa ngumake Kalethi, our former pastor lusasemotshane inyalo. Though bengakayi ku we have global seminars as apostolic houses la different, Prophetic Voice, Let the Voice Be Heard, Highway, yeah, banengana. So kwakuyiwe global, so wayemukela lapho make yahlatshelwa, so they came back with it. I was like, "Huh?" So uma sim-eda ukuthi abe ngilomunye lotawulida kule project so that nebalaleli bangalahleki kakhulu, babona mina kuze we don't see the faces we used to see. So kwafuneka ukuthi bubuye lo babuso, the likes of Pastor Chris, uyamkhumbula? Yes. The first project, unkazimlo baba wingo, so kwafuna ukuthi babuye buvele lo buso babo. It is the very same Miracle Center. Miracle Center, though music phela uyathuthuka, and now we have engaged young people with their, yeah, that taste of ngesikhathi lesesifike kuso music wise. So wayemukela kanjalo, sasibona ukuthi akahlabele yona. Yeah, we're also going to talk about the young people part because ngibabonile laphayana and talk more on how the whole balancing happens. Mbukeli, but ke Mbukeli, I know is excited to be seeing this. Mbukeli, you're still watching Gospel Impacts. Right now, we're going to go for a beautiful song. Yeah, Babane Miracle Center. Ngiyethemba ukuthi ayithokozela kakhulu. Kwenta kwayo inkosi, kwenta kwayo inkosi. uJesu, Jesu, ah, uJesu, Jesu, ah, uJesu. Emadolo ayakhotha, emadolo ayakhotha, tilimi tiyavuma. uJesu, Jesu, ah, uJesu, Jesu, ah, uJesu. Wena wayo inkosi, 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 wena wayo Purer than gold, whiter than snow. Purer than gold, whiter than snow. Bukhoneni bakho thina siva kusinza kwakho, ebukhoneni bakho ugcwele inkazimulo, ebukhoneni bakho thina sithola bumithi bethu, ebukhoneni bakho Nkosi kude lokungenzeki. Nkosi kude lokungenzeki. bantfwana bakho kutsi wena ukhona, kutsi wena ukhona. Sidzinga wena, sifuna wena. Shalalabayana lesubradestele bahaya. Sidzinga wena, hey. Sifuna wena, silambele wena. Bukhona bakho, ebukhona bakho, ebukhoneni bakho kusukuma tishosha, ebukhoneni bakho labangaboni bayabona, ebukhoneni bakho kuvuswa labafile. Oh, ukhona uNkulunkulu mbukeli. It does not matter what you're going through, ukhona uNkulunkulu. It does not matter how long you've been what you've been through, ukhona uNkulunkulu. Asimethembe njalo, simthembe ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu akashintshi mbukeli. He's a faithful God. I know sometimes you look at your situation and think kude uNkulunkulu akavumi umthandazo wakho, but let me remind you today, ukhona uNkulunkulu asihlale kuyo. So lo sihleli naye make Mathebula from Revival, actually from Mabane Miracle Center under Revival. Sikhuluma ngayo i-journey yalo licembu mbukeli noma ke libandla. Wow mbukeli, namhla sebukhoneni baNkulunkulu. I believe now lapho ukhona khona ekhaya uyasho ukuthi uNkulunkulu ukhona. I might be going through this today, but my God is faithful and he will come out of that bigger and better. Asihlale emthandazweni mbukeli, make siphume engomeni ethi ukhona, led by you. Yo, wazi wasifaka endzaweni uthi gcwalisa le ndzawo. I can just take us back. I mean, I'm already there. But just give us a picture of how the song came about. And nalokuthi now when you're ministering, siyakubona uyadikhohlwa lapha. And the importance of that, uthi indzaba yebantfu labasha. Lesinye isikhathi we just push the part of entertainment and forget kahle kahle lo mnikati wale ndzaba lesikhuluma ngayo. What can you say and what do you teach them? Njengoba sesiphuma kule ngoma lesiphuma ngayo uthi gcwalisa. Yey, I wouldn't say I teach them anything, but it's a reminder of what the apostle, who is our father, has said on the very same project when we were launching the very first project, Ezulwini. He said, these people are not entertainers, but they are ministers. So we have been called to minister in song. Actually, ngetulu kwalokuthi uNkulunkulu uthe asibe bantu labayahamba babonakalise amandla akhe, sivakalise liphimbo lakhe even tonke. He gave us pillars, our landmarks, kuthi kuze lo mfula ugelede nanginoma nguphi la ufikelela khona ulethe kuphila, kumele singawaluzi lama pillars. It is praise and worship, it is prayer, it is the word, it is holiness, it is the Holy Spirit and his operation. So kusebenta kwethu ufuna kusebentele ekutheni sime ebukhoneni bakhe sikhonda. We are ministers, we receive from him and release to the people. So that's why kungazi ukuthi siyadikhohlwa, but it has been of great value even to have the young people, they are vibrant, they are in this thing. Bona banaka nekuthi nekuchubeka kwe-music in the industry sekula, so that singasalele emuva. But the vital point is that God is pleased ngaloku lesikwendako, sibe sebukhoneni bakhe. And I like the part that you lethinzako indzaba ukuthi we are ministering. You are not just singing, you are ministering, because at the end of the day, there are different people that look up to you guys, and there are different people that are watching right now Gospel Impact and singing the songs and singing along to what you are talking about, and knowing ukuthi you are ministering, because minister is ukuthi kushintsha impilo yomuntu, akusonje ukuthi nelive lelihle. It's changing someone's life. That's why I always say ukuthi gospel is not just any genre. It touches a lot of people and it touches the souls as well. Make sichubeka le ngoma after that beautiful moment that we just had umbukele ekhaya. Getting to now, inombolo yetingoma, the number of songs that you've recorded on the third project. Tingakhi nalokuthi how many have you guys released already, and how you planning on that part? Okay, it has been the grace of God. Ngibonga kukholwa le babe wethu abanako. Like I said before, it was a very space of time kupreparisha lo msebenzi lo. In hardly 3 months, because we started towards the end of January, and ema Easters lebesi promise the church on December convention ukuthi sitawu recorder. The Easter convention was on the first week of April. So within that time, we were able to come up with 14 songs. 14 songs, and it has been grace upon grace, I tell you. And right now we release about 3 of them. Bangatitfola nje on social platforms, And sitawuchubeka sikhokhe. I think we will release two more. Sitakhokha nje kancane kancane as the month. Sifike kulo 14. Yes, sifuna yehle kahle lento, ungabe flooded, because each and every song, it's just a ministry on its own. So we want to sing na ufike lala ume nathi la ukutheni kukukhonda yena kahle hle. Kukukhonda yena. It is pure ministry, not entertainment, so. Yes. Make, we are saying a song, let's see, Bayethe, also on the new project. Letingoma ngabe bonke lamaqembu la part of the project are the ones that write, noma kube khona mhlambe a specific person lobhalako, njengoba nje sibona this beautiful one yalo, let's Bayethe? Yes, le team lebe isebenza lo msebenzi yathi nje wonke lo nengoma akayisubmit, and then bona basibahlala phansi bathi select ukuthi kulena lokusho ukuthi sisenencumbi emgodleni wethu, base babona ukuthi leti akube ngento letiphumako, akube ngento leti tasheshe tasebenteka kalula, kwase kulokho kanjana kuphuma ke lo 14. So it is written by different brethren. I always, when I have an artist or the minister, ahletela la ngibuta bumcoka bekubhala tingoma, the importance of writing new songs. There's nothing wrong with singing songs that are already there. But what is the importance vele ekubhala ingoma letintsha, man? God is a progressive God. Amen. Akemi ndzawonye. Amen. There is always a new wine for every season, for every acceptable year of the Lord, Oh, for every day of the Lord, even on the day of the Lord, you still have to be in the spirit and hear what is the song of the Lord. The word says we must worship in hymns, songs, and the song of the Lord. There has to be a song of the Lord as we continue simuva naNkulunkulu. So ngingete ngakubeka ngekuthi writing songs, yes, we end up writing them, arranging them, but you receive a song. You have to stand in that place. uNkulunkulu uthuma abantu labavelile emkhandlwini wakhe, so lokusho ukuthi kufuneka sivele njalo, sive ukuthi inkosi ufuna simemetele ini. Inkosi Jesu ithi angisho lutho lebabe angalusho. So songs must be written, songs must be received and be written down for this generation, because we are siyakhonda noma yebo siyakhonda, sikhonda lesitukulwane lesiphila phakathi kwethu nyalo in our time ngale liwayini lelisha leNkulunkulu alirelease. So we must serve this generation and make them know ukuthi where God is now and what he is doing, so that bangasale emuva baloku bajabula kakhulu, but bala uNkulunkulu abe khona khona, hayi la khona khona nyalo. To see him, what he is doing, you have to be where he is. To hear him, what he is saying, you have to be close to him, to be in the counsel of the Lord and hear. So that is what we have to declare. So that's very important to write songs, but don't write songs based on what happened. Ngiyakuthanda lokushiwo nguPaul ukuthi ngiyakhohlwa ngilokhu ngemuva, whether past victories of past pain. Mawake wendlula ebuhlungwini, awubhali ngalo buhlungu lobendeka nga 2002. To minister to this generation, tell them what God is doing, what he's saying now, so that they move. Amen. Yes. I like what you said ukuthi uNkulunkulu kumele abe lapho, nawe kumele ube la uNkulunkulu akhona. Very true, because you need to have that relationship with the person that you are talking about. Ungakhulumi nje ngemvulo khashane now. No. Amen. Bukeli, you're still watching Gospel Impact. Yeah, we're going to go to a beautiful song, ingoma ya Mbabane Miracle Center, ingoma lethi Nguwe Enkosi. Just taking you a little bit back. Enjoy the song. Inkosi yaphakadze. Worship the Lord tonight. He's in this place. Hallelujah. Ingani emazulu. Emazulu. Athi, wele, wele. Emazulu. Athi, wele. Asikamboni lofana nawe, siwangebuso phambi kwakho. Hallelujah. Emazulu, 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 athi ngwele, wele, wele. Emazulu, athi ngwele. Wesabeka ngetibongo, wesabeka ngemandla, asikamboni lofana nawe, asikamboni longalinganiswa nawe. You are the Lord eternal. You are the King of Kings and the Lord of Lords. You are the hope. You are the hope eternal. That's why we worship you. We sing hallelujah to your name tonight. We join the heavens and worship. Hallelujah. For the heavens, they exclaim, you are holy, you are holy, you are holy. The heavens exclaim, holy. There's no one else like you. There's no one else like you. That's why we sing hallelujah. We join the heavens, we join the heavens. We exclaim, holy, holy, holy. We join the heavens, we exclaim, you are holy. Forever you are God. No one can be compared to you. Hallelujah. We sing hallelujah, hallelujah. We can wave our hands in this presence. You can pour out your heart before Him in worship. He can see your heart tonight. We sing hallelujah, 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 hallelujah. We worship your name. We honor your name. We bow down before you, Lord our God. Hallelujah. Purer than gold, whiter than snow. Purer than gold, whiter than snow. Welcome back, mbukeli. Nawuthanda kubukela lolu hlelo lakho lihamba embili, i-Gospel Impact. Ibito lami nginguMbali ngwakaSimelane uMnguni Mpembe Ndebe Zimchiwane. Lolu hlelo, mbukeli, lapho khona sivumisana lo mdzala wetinsuku ngato tingoma. Namuhla ke, mbukeli, ebesindlela tingoma teMbabane Miracle Center. Beautiful project, mbukeli, that have done. Sikhuluma nje, they're on their third project. They started in the early 20 2000 actually, early 2000, 2008 was our first project, and sinamake Fikile Mathebula who's telling us more about it. Make, I saw you go one of the songs right now, Lebesikuto. It means you've been here for the very, very, very long time. What has kept the groups together to maintain that? Look, it's okay, siyabona there are new faces yet now, but nje, what has kept you guys together and united up to this far? Oh, hey, yeah. It has been the grace of God. Amen. And nalokuthi our base, we though ngihlekile, we were just a praise and worship team. We are ministering every Sunday in church. So it's not like we are meeting once in a while in preparation for a project. For the songs, we usually come out for recording at songs that we have been singing over and over on Sunday. So it's our songs, the way we reach out there. So I think that's what kept us as a group, that we are a family. We are ministering in church. We are just servants. Amen. So kude nekuchudzelana. Yeah, So, true. Amen. that's why ngithe nje ngafuna ukuthutha isikhwama takho. Hayi, bayeva enkonzweni. Application form yami ngathi iyangena ngala. Yebo, so it has been God's grace. Nalokuthi ke God has given us a vision actually. We are not just a single satellite lokhonjana a group. So we sisebandleni selusiwe and we have a vision, we have a purpose, a mandate. Lokumele si accomplish everything that we do. It has to serve the purpose that God has said, go and demonstrate my power and make my voice heard. And kumele kuguidwe nguko tonke letikhongwane lasinikete tona. We must be prayerful people. We must live holy. We must worship, praise and worship. We must worship God in spirit and in truth. And the word must have the final say in our lives. We must submit under the authority. There is nothing we can do that is contrary to the word of God. So kumele livi lifakazele lesikwenda ukuthi oh benta njengaloku livi lisho ukuthi yabo. So that's what have kept us. Mkholo, thank you so much for coming Thank you. through. Siyabonga kakhulu sihlele Gospel Impact into sibusisa ngetingoma etimnandzi ngayo umsebenzi longaka lonwendile. Siyabonga kakhulu. May God be with you. Nisachubeka. Siyathi ukuthi sithe ndawuveta nje kancane kancane as time goes on. Siyabonga kakhulu. May God bless you. And I'll be visiting the church. Thank you, thank God you. bless you, ma. Oh, God bless you. Siyabonga. Bless you, Siyabonga mlalele, kakhulu. mbukele ekhaya. Siyabonga. Mbukeli, unfortunately we've come to the end of our show. Ngethembe mbukeli ukuthi wakhekile emoyeni, wabusiseka mbukeli usabukela namhla i-Gospel Impact. And asiqiniseko mbukeli ukuthi uphinde uba nathi, phinde evuye nanzelako ngaso sona sikhathi lesifanako. Mina-ke ngingibali wakaSemelane, uMnguni, Mpembe, James Mchawane and the rest of the Gospel Impact team. Sinisale kahle and God bless you. Inkosi Nkulunkulu seyiyena, labakhona bayaphila, labafile bayavuswa, besekiyo imvuselelo. Bukani mhlaba, nibone na Nkosi. Been waiting.